nilip anong solo swan pong pen MBBS mata doktor degree nang lip unsing ko ha nang li masap so nang li journey mo kan ha nili journey kecheng bangladak chokihola Assam English school pen matlo dak pensini li matric po unlo la penang parke nili Difu government college hadak pensi higher secondary po unlo la pen ke non nili haladak Assam medical college Dibrugarh haladak pensi nili labang so degree bang chepalong poniklo nama tung arong nama tung hemisi nilitum arong long huptiso chuki hola nilip la pen ke lapu nilipo la pangke sar chonro singing ti lapu nilipai mem martha tirangpi nilite do la bangke parading tipi nilibong la bangke thengor singing ti niliphi do kari tok bipi nilitung ladak bang trok vet la bang so hem nongke la penang parke nilipunu nilipisar tumdo ano nang nila so doktor lain Charlie ko nang li an kiduk kisung no masak nang li an kiduk kisung kaporhi bang syllabus do umat labang kisung bang do lapen ke Charlie ase ke nilitung ke service bang ke avik dat niliponil pestami lasi financially ta sabsuk sik sak do kok la he lapen ang parke keso ta do nilitum hem punili pestami alang ta keso non pustami kemoen bomla lapen nilipo alang listami hard keso la posonlo jo mane keso tumda do ke Charlie syllabus do ke dolo banse me hala bangke ni mithang bang si deal dat lo he hala bangke bons tami lapu keso tumbang ta du ke nang do dun lo bons tami alang litum ta in aning kang tang pan si ke dolo niliphan ko ni akha pens dolo he alang litum ta pasining charong no ya nang li kalbeng long non risoi jang tum loke Charlie atong kanang visit nang li den si Mrs. Pichan niligi pugang tung bang ke chimatha nang ni jaili dubwak pora chimatha nang ni porhi te unji mithang bang isi belief confidence enke hard work donang ji la bang so hormu higher secondary ba higher studies on anstami langon bom nang ji lang litum ke Charlie asek financial crisis do kok ta hai la si halai hot bang fa fulfill do nang po bon stami kaprek ki jui la hai bang mutia sabso jui nang ji stami si limit pen la bang muti chilangon bom nang ji dan lo ni puji bang ke